as raté quelque chose, Eivor. Le campement avancé de Kyotve a fondu comme neige au soleil. C'est d'ici que nous allons lancer l'attaque. C'est bien ça. Et nous sommes prêts à combattre. Les forces du roi Harald sont en place. Elles n'attendent que ton ordre. Merci. Mais avant d'attaquer, j'ai une requête. Laquelle ? Qu'Eivor puisse défier Kyotve aux portes de sa forteresse. Un combat singulier, jusqu'à la mort. Est-ce vraiment ce que tu veux ? Kyotve a privé mon père de son honneur et de sa dignité. Je compte les lui reprendre. Quand l'honneur est en jeu, nul ne doit s'en mêler. Et si Kyotve périt avant le début des combats, cela ne fera qu'augmenter nos chances. Aujourd'hui, ma lame accomplira la tâche des ciseaux aiguisés de Skuld et tranchera le fil du destin de Kyotve. Bien dit, mon scald guerrier à la langue acérée. Puissions-nous tous vivre pour entendre ce chant. Eivor, un mot. Basim, Aitam, cette querelle n'est pas la vôtre et pourtant vous combattez. Je trouve cela étrange. Cela te paraît étrange car tu es dans l'erreur. Notre clan, celui de ceux qu'on ne voit pas, lutte depuis des siècles contre l'ordre dont fait partie Kyotve. Vous êtes donc venu de Mikligard pour le tuer de vos mains ? En effet. Plus exactement, nous sommes venus pour que Aitam puisse le tuer. Mon apprenti étudie sa cible depuis de longs mois. La renommée de Kyotve s'étend si loin de la Norvège ? Pas la sienne proprement dite, mais celle de son ordre. Un clan rival du nôtre, en quelque sorte. Aitam, je ne cherche pas à t'offenser, pas plus que ce qu'on ne voit pas, mais Kyotve me revient. L'honneur de ma famille est en jeu. Je comprends. L'important est que Kyotve meure aujourd'hui. Sur ce point, nous sommes d'accord. Me revient, Kyotve. Et Sigurd me regardera offrir tes vilaines entrailles à mon corbeau. Regardez ça! Une fois de plus, Eivor, l'ami des loups, s'en prend à moi. Ceci est la honte de mon père. Et je reprends aujourd'hui l'honneur qu'il a perdu. Demande à Holmgang! Ici! Contre le briseur de serments. Demande à Holmgang! Ici! Contre le briseur de Cerber, l'ami des loups. Et tu couineras comme a couiné ta mère. Tu as détruit ma vie! Je vais prendre la tienne! Tu es aussi faible que chez un morton de père! Tu danses mieux que tu ne peux pas! Tu n'échapperas pas à la mort. Tout à la peur, viens, accueille ta destinée. Ma lame va boire ton sang. Oui.
Aitam! Une manœuvre sans honneur, Amidello! Tu es bien le plus de ton de moi. Tu as gagné ta récompense, Amidello, pour la gloire de la mort. Votre destinée. Ton père est mort, Gorm. Sa dette est payée. Ouvrez les portes et vous serez épargnés. Crève, ami des loups. Archer, encochez. Corbeau, pas de pitié. Archer, tirez. Thank you.
ennemis de toi, de ton sang. Robin, remporte-toi. Tranchez-leur la tête. Faites couler leur sang. L'ombre de ton père, Gorm, faible et stupide. Et tu quitteras ce lieu comme la cendre soufflée par le vent. Ce lâche de Gorm s'enfuit. Par deux fois, son père meurt aujourd'hui. Souffle de la bataille s'élève de mon front. Les Skalds feront de ceci un chant. Nous avons gagné, mais Gorm a pu s'enfuir. Il est parti vers le nord et les terres de Harald. Oublie ce porcelet. Son père est mort. Il n'a plus de clan. Nous sommes les maîtres de Reykjafik. Un louveteau sans crocs peut devenir une bête redoutable. Eivor, arrête. Et écoute-moi. Tu as repris ton honneur. Profite de la victoire du soir. Et demain, nous ferons la fête. Tu as raison, mon frère. Comme toujours. Guttorm, fais passer la nouvelle de notre victoire à ton neveu, le roi. C'est déjà fait, Sigurd. Il en sera enchanté et te réservera une place d'honneur à son Ting d'Alrekstad. Alors dis-lui que nous y serons, grisés par les combats et un chant de gloire sur les lèvres. Si tu te mets à côtoyer les rois, tu porteras bientôt une couronne. Si les Nornir l'ont tissé ainsi, reste ici et prends ce que tu trouveras. Je porterai la nouvelle de notre victoire à mon père avant qu'il parte au Ting de Harald. Je sais, Sinine. Une autre fois.